Damdamag Cordillera, Nagduduma, a piyesta, maramrambakan, idiay, Ifugao. Kadiwa vehicle, naipaay, kadagiti, mannalon, idiay, Bontoc. Abrenian, irrigators, nagsweldo, iti tupad. Detalye dagita idanon ni Lenrine Soliba. Maramrambakan iti hungduan Ifugao titinawon a piyestada a maawagan iti tungo ad hungduan wenno aldaw ti paginana. Nang rugi ti aktibidad babaen iti cultural parade a pinasatan ti siyam a barangay. Mangipakpakita daytoy iti nabaknang a kultura ti ili. Kabayatan na maramrambakan met ejay hingyon Ifugao ti gutad ad hingyon. 12 a barangay ti nagipartisipar iti baya wenno rice wine making. Kasuporta iti Farmer Cooperative Association iti Bontoc, naggatang ti lokal a gobyerno iti panakitinulong ti Department of Agriculture iti lugan nga usarunda amang ibiyahi iti produkto da. Sigun kini Mayor Jerome Jackson Tudlong Jr., tulong da ito'y kadagiti mannalon nga awanan iti transportasyon. Babaan iti kadiwa vehicle, makasayan ti plete wino gastos iti transportasyon agturong iti merkado. 161 nga abrenian irrigators ti imawat iti sweldo da iti tulong panghanap buhay para sa disadvantaged workers program ti dole. Agdagop iti 2 million pesos ti naipaay a sweldo ti farmer beneficiaries iti labas tayom ken panggod. Jaya ti tupad iti emerhensiya a panggodan para kadagiti displaced workers, underemployed ken seasonal workers. 465 a barangay health workers ken barangay nutrition scholars tinakaawat iti cash incentives manipot iti Tabuk City LGU. Kagidan da ito'y, nainagunaran mo ti Super Health Center iti agpanawag Tabuk City, Kalinga. Panggap ti lokal a gobyerno ti Tabuk ang mapasaya at dagiti health facilities para iti nasaysaya at mo't a servisyo kadagiti tattao. Lenarin Suliba, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.